Naki baba? Mbuya inde naki? Gaki baba kwang'a agi noe mbosa igo Ah, togocha inki gwatenena iga. ndagosera okohagi naki omwanchi? Mbuya inde Naki baba. ogendererete? Gaki baba ore buya. Inde buya pi. Ah, Ah, asante gaki. eh? Omanyete eye negasi y'amaboko ago. Eh. Eh. Okora Nakuru mbuya yakoira. Eh gaki. Eh? Inde buya pi. Abankomiseti gaki baba. Nainche nkomiseti bobe sana. Gaki neba ne university eye okoenda emetienyi ene pi gaki naende gwacha kwamanya koenda rioka Gaki igo. nonde, manya nonde. Mpaka ririri. Nonde gose nonde naye iga iga ning'enda ning'enda arari Eh. still naye. Gaki. Mm. Lakini baby omanyete, eshida nero mbwate eyemo. Shinda ki eye? Gaki etuki era. Onye roche gaki buna nde. Etuki baba etuki ere buya iga baba gaki. Yaya gaki ntete ndorokane ndorokane buya pi naende nari. Gaki noe abana b'abadosi bonsi pi noe abakungu Yaya. b'abadosi nabo okonyora bache etuki buna echi. Yaya amang'ana ya obodosi toiyo iga. Gaki Ntete bono. ndorokane buya, ingotara gochia aria, Eh. ekoba na egasi yago gaki. Inche gaki onye kwamuire nimbwate kobua tingopinga. Yaya, Eh. egento natete, Eh. ntete onkonye, ong'e chibesa nchiere esaluni. Chibesa chiere esaruni? Eh bono ndosie etuki eye nari nkorokana buya pi. Eh, bono omanyete inche gese inche namwete gogwancha Eh, na gose gochi tingamweti nanyorete ngwanchete. Aro. Inche keria mbwate enkebe egeke etogosanga. Nabo igo Eh, gaki. gaki omanye ng'a inche ngwanchete. Ah, na inche ningwanchete. Bono gokorwa esaruni, oche mapema oche nyomba oretere ase iga. Bono gaki negento ogontebia gose ngocha. Sawa sawa. Ngokora iga ngocha. Inche gaki tindi mong'iti. Ah, nimaete, omanyete naki nagwancherete. Lakini baba rende ekero bakoira ebesa gwatumia buya. Sawa. Toko waste ebesa. Mm. Sawa. Tinko waste pi. Bono tiga nkoe keria mbwate oragende oraroserigwe etuki gwanse etuki. Eh? Asante gaki asante. Eh. Eke nki eke? Gwatumia ebesa inki baba inki bono ogotuguta ebesa naende? Nki eki bono okong'a? Nki Gese eki na ebesa okong'a? nakoa gaki? Nki eki okong'a? Eh? Omanyete ndete emete etato. Emete etato. Nki eki bono ebesa eyio nki erankonye? Emete etato. Ebesa eyio nki erankonye? Bono Ebesa eyio nki erankonye? gese na etuki Ogonto eyio yoka. ong'anchete ong'anchete omanye kong'a emia, emia eyemo, emia eyemo nki erankonye? Bono emete etato etuki Emete yoka. etato ntagete, nomanyete bo? Emete etato, etato, nero ntagete. Gaki baba surely. Nero ntagete emete etato, ntageti mang'ana okonya gontebia. Bono gese gaki tiga twashare Aya, nonya na tintageti ekegeke gokwana, bono. inche tintageti koigwa mang'ana, tintageti koigwa kende gionsi. Gaki kwatagete Emia eyemo nki nkogora nki nkogora eduka, oragende ne chiduka iga buna emia nki oragore? Bono gaki oyo etato. Natete emete etato, nagotebi, ntagete emete etato. Emete etato surely. Ee bono, emete etato nero ntagete. Kware gosaba nonya na oyomo emete etato Yaya, ntagete emete Oya, etato. cut, cut, cut. Eh? Chibesa chiachire. Tata gaki antivirus ngoshuti tore nki ekemo nogokora. Pole pole mwana ominto Eh? inche nakagere yarenge ase mwana Bono naki tiga oboibi. Tiga oboibi. Narenge moibi tata Tiga oboibi gaki. ntabiketi bono okorenta ebinyoro iga mosumbwete Pole abanto. pole tata gaki Iga takobeke. genda. Omonto omoibi bosa. Nanyora getanga kia boibi. Chaga endwari ekobwatia omoibi bosa genda. Ase amarieta ngoroku Andrew erinde abambagete antivirus. Chifani chiaminto nkobe nimbuya mono enene sana. Soa YouTube channel yaito ya Ndizi TV, o comment, o like naende o subscribe. Shelly nki oratebie abana baminto? Oya oya nainche ase amareta nigo nkorokwa Shelly Kadot Kadimple, nigo nkobasaba abana baminto monyare koba mokoenda ase fan page ya Facebook ya Ndizi TV, monyare koba moko like, o comment and then you share kera rituko chinsa ikomi chia marogoba ekero togotoma ebipindi biaito. Kera rituko marogoba. Kabisa, mbuya mono gaki tumeshukuru sana.